mai leif gomrys ac fwlon sfyr brad i'r bynnymau. Gegrach di'r mai un o sed nôch y cans y grau i'r di os ymfad os blas swydd dwas di'r mai. Dyn mae nag a gan i lang yr an y olaf y ffwl swysa a gan i gil ac fyrlwr byr. Yes, the end for not.